Halai, Makeup Artimut tikilluaritsi. Ullumikkut makeupinik nutaanik misilittaalaannguassaanga. Imatut isikkumik aalajangersimasumik eqqarsaateqanngilanga kisianni qangarujorujussuarli tamaaniiriarama eqqissiivillunga makeupinik misilittaarujoorniarpunga misililluarnikuunngisannik. Taava takutissavara ilissinnut makeupit uanga qanoq iginerikka aammalu qanoq igineraat. Taavalu ippassaq feriarnera aallarteriarmat ullumikkut torersaanersuaq pilerpoq. Aqaguaguuna Sisimiunut feriapallalaalersugut sapaatip akunnera. Eriinnisuttorujussuuvugut aammattaaq maani maannakkut initsinni torersaarsuarpugut, ulapissuarpugut. Taava taanna eqqorluarlugu makeupinik misilittaaqqaalaariarlunga. Ullup ingerlanerani assut qanoq ilumoortumik misilittaarusuinnarpunga taanna siunertariinnarpara ajunngilaq. Nå, aallartiinnariarutta. Qallukka pinikuunngilakka nalinginnaasumik qallukka peqqaartuaannaavikkaluarakkit. Aamma nutaanngorpallaarneq ajorami produktit atukkakka taakkutoqaajuaannaramik. Kisianni ullumikkut eqqarsarpunga assut oqalorujoorujutigalunga immiussiniarlunga. Apersullattaassavassi. Feria ilissinnut qanoq ippa? Uagut ulapinnermi kiisami una feriarnerput aallartittoq. Aalajangeriataapiloratta una Sisimiunut sommerferiapallalaassalluta sapaatip akunneraannarluunniit. Ukiut marluk matuma siornaliit Sisimiut tikinnikuugatsigu taava assut uanga angerlarserama aammalu ilaquttakka maqaasisorujorujussuullugit pisariaqartikkakkit assut taava tassanngaannartumik taamatut aalajangeriataarpugut. Qaammatit iluinnaaniugunarput taamatut aalajangerpugut uigalu. Taava piviusunngortipallalaalerparput. Imaallaat ilaqutterilaassaagut Sisimiuni qatanngutikkalu takulaannguarlugit. Ai. Immiuteriarakkit aasiit ilumoortumik qallukka tukappasissuarput. Concealerimik torersalaannguassavakka erniinnaq. Ullumikkut Maybellineminngaanneersut ukua, naak utaqqilaarit. Ukua misilittalaarniarpakka Dream Urban Cover. Full coverage lightweight protective makeup aammattaarlu concealeritaa Superstay Full Coverage Under Eye Concealer. Taakkua misilittalaannguassavakka. Aallaqqaammut qallukka torersalaannguassavakka takusinnaavasi tukattorujorujussuusut pitsaanerpaanngitsut. Ukua qalipaatit marluk pisiarinikuugakkit eqqarsarama una qaamaneq uannut qaamavallaarujussuassasoq. Taavalu una immaqa pinkiuallaalaassalluni imaluunniit taarpallaalaassalluni. Immaqa aallaqqaammut una qalipaat Fair, nummer 10. Ai. Nummer 10. Atulaannguarukku. Concealerimik børste tigussavara. Taavalu ataaniittut torersalaannguarlugu. Concealeri una misilittallattaareernikuuara immaqa pingasoriarlunga sisamariarlunga ulluinnarni atullatsiarpara kisianni imatut maluginiarnikuunnginnakku qanoq inneranut ullumikkut iluamik maluginialaassavara aminnit qanoq inissisimanersoq. Ilaatigut tassa taamaattarama imatullu maluginiarnagit ullup ingerlanerani katersuutingaatsiarpaa, assiinikippaa, tamakkua maluginiarnagit atipallaannartarakkit ilaatigut. Una ullumikkut concealeri maluginiarlualaassavara. Kisianni ingerlaannaq malugisinnaavara assiillaqqinnera mediumiupajaarpoq soorlu assiisarnera naammaannarpoq assiillaqqinnerpaanngilaq. Ai, paasinarpoq ila. Taavalu matsiviugani annikitsunnguamik qillilaannguarpoq imatut panivinngilaq isikkua. Suu taanna aallaqqaammut oqaatigilaarsinnaavara. Amimut panerninngitsoq malunnarpoq. Taamaakkallarniarlik qallukka. Ilumoortumik assigeqqissaanngisaannarput. Taanna aamma ajunngilaq. Akueriinnagassaavoq. Kiinamut ingerlaqqitsinnanga concealerileqqaalaartuaannarakkit uisorersakka. Annikitsuararsuarmik. Maluginiarpara annikinneq atoraangakku imaluunniit atorsimagaangakku ullup ingerlanerani tamaanga katersuuppallaarneq ajortoq concealeri. Pulveri ima pressikkamik qallipallalaannguassavara. Iluaallassuarpoq ila. Aa. Kiinara primerilereerpara nalinginnaasut atuinnarlugit. Ole Henrikseniminngaanneersoq taavalu Tarte Timeless Smoothing Primer taakkua atoreerpakka. Foundationimut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Qalipaatinaasiit marluk pisiarinikuuakka, una qaamavallaarujussuarami unalu taarpallaarujussuarluni. Qalipaatai Warm Ivory aammattaarlu Cool Ivory. Ajornaqaaq kutaasalluni ajornalaartarami tamakku taalluarniarlugit. Naluippara qanoq annertutigisumik atussanerlugu una foundation. Imatut paja aallaqqaammut atoriarukku taavalu uuminnga ilalaannguarlugu. Una aallaqqaasiutigigallaannassavara taavalu akulerussuutipallallugu maanga. Meeqqakka tusaalaartassavasi uigalu. Una foundationi SPF-itaqarami, tassa imaappoq seqinermut illersuutitalimmik akussaateqarami, akuutissartaateqarami, qanoq taassavara, akuutissaatertaqarami. Aajuna. SPF 50 akorigamiuk taanna. Taava assut iluatigigaluarakku neriuppunga amima iluarissagaa. Imaluunniit aminni palernarivallaassanngikkiga. Takussavarput. Tikka SPF-it sunnilaannguarput annikitsumik. Kisianni imaannakkut atorlugu imatut malunnanngilaq tikka. Sakkortunngilaq. Annikitsumik ilaqqilaariarlugu. Qalipaataajaasa eqqoqqissaanngikkaluarpara kisianni ajunngilaq. Qanippoq, qanikannerpoq. Aqaguagu tassa aallaleratta maannakkut torersaarsuataartugut. Iluatsillugu piffissami atorlualaarlunga immiusseqqaarpallalaartunga. Aamma sivitsorpallaaleqimmat taamatut immiussigamali aliannaalaarusullugu. Maannakkut kiagullunga, kiakkerlunga aallartilereerama taava takusinnaavara tamaana qillilaanngualaalereertoq. Kisianni aamma malugisinnaavara amima panernersai ersarissitilaannguarai. Taavalu assiisarnera light to medium, tassa assiillaqqikinnermiik mediumimut akunnattumut assiisarpoq. Immaqa qanillisillugu takulaaraanni, takutilaaraanni. Aajuna. Ilaa malunnalaannguarpoq amima panernersai ersarissitilaannguarai. Manna ingalluni taavalu manna sorlu manna nalaaniittoq panernersaajuaannarput. Taavalu annikitsunnguamik naajoralaannguaqqallunga tassami. Amiga maniginnerpaanngilaq. Maniginnerpaajuaannanngilaq. Takussavarpummi ullup ingerlanerani qanoq issanersoq. Concealerimut ingerlaqqeriarutta. Igalaa ammalaariarlugu. Sisimiut vloggiliarilaassamaarpara. Aamma ilaquttanni isiginnaartartoqarama aamma taanna iluatsilluaannarlugu Sisimiuniinnerput immiutilaannguassavara. Ilissi feriarnersi qanoq ippa imaluunniit qanoq ingerlavisi? Una sommerferie suliinnavissavisi imaluunniit ferialaannguassavisi? Taamaanngippat folkeskolemiit sommerferiarussi qanoq pilersaarpisi maannakkut? Kommenterilaarniaritsi. Concealeri kusanartorujussuuvoq. Maannakkut RCMA-minngaanneersunik No Color Powder taakku atorlugit foundation sinnera setsilaannguassavara inissilaannguarlugu. Foundationiga concealerilu ulloq naallugu atatikkusukkaangakkit taamannak pudderinik qallilaannguartarakku kiinara tamaat. Bronzeriaruma taavalu singorsaarlunga. Taakkua nutaajunngillat, tamaana aamma takutilaannguareernikuuakka imatut oqaluttuarivallaanngiinnassavakka, kisianni ukuupput. Taakkutoqaapput. Ilusilersupallalaarlugu kiinara. Bronzeri singorsaallu akulerussuulluarpasereeriarmata maannakkut isinnut ingerlasinnaanngorpugut. Taava ukua Wet n Wild-iminngaanneersut atulaannguassavakka. Taavalu una børste. Aatsaavissuaq una børste misililerpara, blenderutaavoq una. Ja, taakkununnga ingerlariarutta ammaqqaalaariarlugu. Qituppasittorujussuuvoq, ajorpasinngeqaaq. Makkua ulluinnarni atorneq ajoraluarlugit immaqa ullumikkut takussavara qanoq issanersut uanga isinni. Aallaqqaammut una qaamaneq tigoriarukku, ukua marluk immaqa akulerullugit. Nakkaasoqalaannguartarpoq. Maannakkumuugalla akulerussuunerit ajunngitsorujussuupput, qalipaatai aamma kusanartorujussuupput. Immaqa misililaarlunga, qanortoruna ittoq. Una atoriarukku aappaluttoq taartoq kajuusangajattoq. Taavalu isima naaffianiittut taarsalaarlugit. Qalipaatit akulerussuulluareeriarmata eqqarsarpunga una tungujortoq qaamasoq atorniarlugu. Ukua taartut atornissaannut maannakkuugalla takorloorsinnaanngilakka. Taava. Kusanaq qillersuataaq. Naluara tulluassanersoq uunga isikkumut, kisianni misilinngikkutta paasiunnanngilarput. Takusinnaavarsi uikkaangama uisoorsaama peqittarfii appasittorujussuusut. Taamaammat qalipaatit atukkakka qummuunerulaaq atorusuttarpakka uikkaluaraangama sequnngeqaluaraangamaluunniit tamaasa nuisasarniassammata. Una uisoorsaara taamaallaat atoraluarukku uikkaangama tamangajaat tarrittassagami, taamaammat qummut ingerlallualaartarpakka qalipaatit. Taavalu aamma cut creaseliorneq nuannariuaannarpara peqittarfimmi nutaamik sanasarama, tassami qanorsuaq isikkumi sanasinnaanera nuannarisarakku. Immaqa tungujortoq taava taartoq una atulaarukku. Okay, neriuppunga ammut nakkaassanngitsoq. Oh my goodness. Ilumoortumik ulluinnarni pikigaangama tamakku atorneq ajorpakka. Anisussaanngeriaratta qalipaatigissunik atulaarallarlunga. Wow. Torrak. Erniinnannguaq ukua qalipaatit akulerussuussavakka. Taava isima aallartiffiata nalaani una qaamanerpaaq atortuugukku. Ukua qalipaatit atukkakka qalipaatigittorujussuupput, akulerussuullaqqissuullutillu, kisianni una taarnerpaaq, tungujortoq taartoq atugara Akulerussuunniarlugu ajornalaarpoq, sinneri kusanartorujussuupput. Aamma ulussama nalaanut nakkaasoqarsimanngilaq qujanartumik. Qalipaammik tiguseriarluni taava imaasiulaannguarluni sinneri nakkaatilaarlugit ajunngitsorujussuuvoq taamaasillunga imaluunniit taamaasillutik ulussama nalaanut qalipaatit nakkaanngillat. Mascarartinnanga kiinara satsilaariarlugu. Liquid lipstick atuinnarpara. Lipglossilerniaraluarama immaqa ingasappallaalissaaq uunga. Foundationi tarnuteqqaarakkuminngaanniit ilimagisanniit maannakkut ajunnginnerulaarpoq. Aamma halv timepajaaq immaqa atorlugu atorsimalerpara maannakkut halv time. Nalinginnaasumik panertorujussuugaluarami kisianni maannakkut aaqqimmisorujussuuvoq saniatigut amima orsuata aniatitsilaarnarata panerpallaarunnaartippaa tamannartara T-zoniga. Ataatsimut isigalugu halv time sinnerlugu atorsimalereerpara foundationi. Maanna takulaarsinnaalereerpara smilelineaqartoq, tassa imaappoq qungujukkaangama oqalukkaangamalu peqittarfii maaniittut, tassunga foundationi katersuutilaarsimalersimavoq. Ullora ingerlatiinnariarukku. Aajuna Naturlig Lysiminngaanniit, tassa igalaap saavaninngaanniit isikkora. Qanoq igaasiuk ilissi, uanga isumaga malillugu. Naak amera panerpasitsilaannguarnerugaluarlugu maannakkut sivisunerulaamik atuleriarakku amiga aamma taama ajortiginngilaq, tassami. Taama kusanaatiginngilaq foundationip inissisimanera. Ajunngilaq, ulloq ingerlaterujussuussavarput, ulapaarneq, asaaneq, eqqagassanik eqqaaneq, aallarnissatsinnut piareersarneq ingerlaterujussuussavarput. Ullup ingerlanerani takuliivippugut. 8 timit missaat ingerlareersoq uteqqiinnaka. Uteqqiinnakaanga. Aja. 8 timit missaat ingerlareersoq uterfigeqqiinnaqaassi. Taava video naggaserniassagukku atukkakka qanoq nalilersinnaavakka. Nalunaaqutaq taanngitsoornikuugakku marluk qaangilaaraat naammassinikuuvunga, taava maannakkut qulinngoriartorpoq. 8 timit missaat ingerlareerpoq makeupi atorlugu. T-zoniga malugisinnaassavarsi qillertorujussuuvoq, tassa orsumik aniatitsisimasorujussuuvoq. Nalinginnaasumik tassa T-zoniga taamaappoq manna orsupalinnerusarami sinneralu ulussama nalaava panernerusarluni. Taava ullup ingerlanerani makeupikka ajunngitsuutikkusukkaangakkit imaluunniit sivisuumik atorusukkaangakkit imannak uuminnga pappiaqqamik orsoq milluartilaannguartarpara, aana ingerlaannaavissuaq malunnarpoq orsoq milluara. Naak. Ingerlaannaavissuaq malunnarpoq orsoq piiariarmagu, milluariarmagu matsinngoqqilaannguartoq. Ilimagisanninngaanniit foundationi ajunnginnaaqaara, naak orsupalinnerata aserulaannguaraluaraa kisianni ilimagigaluarakku ulloq aallarteqqammiinnartoq ingerlaannaq foundationi piialissasoq, tassami ulapaariarattalu kiakkortunermillu assut kiagulaartukasiugama tamaana aniasorujussuugami kiak. Concealeri amimut oqitsunnguusoq malugisinnaavara. Taavalu imatut allatuulli panernarpallaarani aminut. Aamma eye primeritut atorakku aamma ajunngitsorujussuuvoq. Siunnersuutigisinnaavakka ukua misilissagitit. Imaassinnaagami illit aminnut tulluartorujussuusinnaasut. Uanga amiga maani paneraluartoq maani orsupalittuugami. Immaqa tullissaanimut orsoq piialaannguartarlugu taavalu pudderinik pressikkani manna qalleqqilaannguartarukku ullup ingerlanerani makeupi ajunnginnerusumik sivisunerusumillu atasinnaassaaq maannakkut kingusinaalaarsimagama. Taamatut imaallaat immiusseqqipallalaannguarpunga eqqissillunga oqalorujuutigalunga, qangarsuarli taamatut immiusseriarama uterfigeqqilaarusuinnarlusi. Ajunngilaq. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye!